Jiribam Dalaiba CDO Amana Mioy Ama Nongwaina Kaptuna Hatkre Hairi. Impact News on Jiribam District Police Sagi Fangba Pau Gimatung Inna. Todo Zingarang Numedang Chorakna Pung Nipanga Minute Kun Manga Tarak Paduai the Jiribam District Manung Chanalaiba Lengang Popi Police Outpost Satoki Bani Hairi. Todo Duda Laikidraba Mioy Adu Tobal District Manung Chanalaiba Charangpa Dengi Mamang Laikai Degi Oinam Gandhi Chahi Kuntrani Toy Apokpa Oinam Mohoni. Mihada sida Chenariba Commando Adugi Mamingna Loitam Arunta Chahi Kuntramanga Mahak 5MR Dagi Taubal District CDO Unit attached to Duna Jiribam the posting Tabani Hairi. Misi Asigi Matang the Jiribam District Police na case summer register Tauduna Mihada sida Chenariba CDO Adu Fagat Kray. Loinana Asibag Chang Aduna Jiribam gi Ningsing Kuldalaiba 50 bedded hospital gi Mokta Tamkre Hairi. Impact News na Tazaba source sagi fangba report ki matung inna Laikhidraba Gandhi asi Jiribam CDO unit driver oiba mahaki mari mata amagi manakta laklaga chaksa haizanaba tauraba matungda thaudo adu thokibani hairi. Nakalamaromda Gandhi ki mihata Chenariba Arunta ki Yaripo Police Station ki mamangda laiba yum Gandhi ki imung manung amasong laikai ki masing yamlaba Mayrapai bi club ki naharol singamadi laikai adu ki miyoi sing yauna thudekrai thaudo adu ki pau fangbadagi Taubal District Police ki additional SP Wangkomba Okramcha Yaripo Police Station ki DSP OC Nongpok Sekmai Police ki OC lagtuna ka hena irang thokadabado miyam ga wari sanaduna themjin ki